vers le bonheur. Fuyons la plage d'Elsener, car là de rêves inachevés, et là de rêves non rêvés, aucun ravite de bonheur. Des brises épars et vins de palmes, le seul butin de l'aventure. Pourquoi ce signe en la mature d'aucun voyage en gauche le calme? J'ai découvert un nouveau port où souffle un vent heureux et pur, une embellie dans l'azur où ne s'annonce nulle mort. Voici les portes de l'aurore natale, notre âme première. Inondons-nous de sa lumière, notre entité s'élabore. Si toi, regarde mon enfant, suis vous mes livres, et si toi, soleil qui danse sur mon toit, guerrier de l'ombre triomphant, vaut-il plus pour que j'aborde dans ton port, bonheur, au mirage, sans qu'en chemin quelqu'un naufrage rompe mes voiles et les torde. N'importe qu'un plus beau steamer parte parmi l'or du matin, nous ferons plus riche butin aux rives claires du bonheur. Fuyons la plage d'Elsener. Méditation de matin. Tant que gros, je troublais le sommeil de l'aurore qui, jeune fille aux yeux lourds encore du songe, verse l'or de son front, verse sa toison blonde sur la toiture rose. Belle, vous êtes seule à demeurer au lit, où l'ombre atténuée estompe son ton bleu. Est-ce pour mieux jouir de l'amour absolu? Est-ce la peur de voir votre rêve exilé? Sortez de la torpeur des sens, du sang, de l'âme, et venez avec moi résoudre le dilemme du bonheur à choisir. Lequel? Ce vent de fleurs qui nous vient du cœur sombre, des bois et des vallons? Ou bien, sans interrompre, la naissance et la mort du nuage en l'azur? Méditation, bonsoir. Salut, qui sait? Adieu, front que le crépuscule révèle dans son songe ardent ma pensée. L'orée de fleurs en panicule pour chanter l'ennui de mon âme lassée. Ou bien qu'il me dérobe, ombre sur ta lumière, aux fiertés de mon cœur ivre de ta jeunesse. Il me fait pour la fois dernière entrevoir, sans jouir d'une ultime caresse. Mais doublons la cloison qui nous tient séparés, objet de mon bonheur sinon de mes regrets, décevante apparition. Pour ne point disputer le soleil qui s'éteint, cette heure qui recèle en elle ton destin et trouble ma décision. Chant paternel, tu règles mon humeur à l'égal de mes livres, au regard défendu du sort et de son leurre. Regarde mon enfant, or bleu selon l'heure. Regarde qui dans la paix encore te délivre. Le rythme intérieur qui conduit ta musique m'enchante, ô cher regard, à tel point que j'oublie de rechercher en toi la lumière abolie, qui veut y retrouver mon âme nostalgique. J'ai vécu cet âge aussi, mais les seuls charmes que m'offre le présent, ces minutes calmes, m'ont fait perdre jusqu'aux notions du passé,
Je ne cherche pas même à t'entr'ouvrir aux portes closes entre le futur obscur et mon pensée, couronnée ce matin de nulle rose morte. Fétiche, débris de glace, au regard absent, qui fixe la présence du monde sur ce fétiche nègre gros sein, détaché de quelques fleurs blondes. Ne dépendant jamais plus du sort, à présent, tu règles, selon mainte crédulité, la vie et la mort de tes fidèles dans la tourmente. Quel plaisir snob m'incite pourtant, sans compter sur toi pour mon destin, à t'ériger au sein de mes livres, alors que sur cet autel pollu, regrettant ton règne révolu, à jamais se sont closes tes lèvres. Nous n'avons nul vaisseau, mais je vous supplie, passez la sueur de notre lassitude. Au livre de partout sur ma table échoué, golfe calme paré d'ombre et de solitude. Cet éclair embellit et cet espoir, c'est vrai, mais pour quel continent romprons-nous les amarres, sans qu'au terme du voyage quelques regrets, ne détournent la proue et la poupe des phares. Et puis, voilier partant, au rythme de l'esprit, pour les pays de l'âme et par le cœur fleuri, j'ai peur d'abandonner une part de moi-même. Toi souffle astucieux et perfide des flots, où le vent, où le naufrage et la mort sont enclos, menaçant d'engloutir ma charge de poèmes. Hérodiade, ô beau vert plus obscur que les diamants noirs, vous exercez sur moi la plus grande attirance. Vous savez m'enivrer avec votre fragrance, de vos épanouis au front ombreux des soirs. Des soirs, vous imprégnez de quelle aube future, ouverte sur mon cœur et promise à mes sens, que désole la mort des jours adolescents, sous un flot de lumière insinuante et dure. Un rapport fugitif dans mon âme éveillée, du monde le plus fin au monde dépouillé, envoûte mon esprit qu'il charme et déconcerte. Tandis que s'y prolonge un arrière-matin, dont je te vois languir, nourrice du destin. Et c'est pour moi, que tu fleuris, déserte. Ville morte, plongeant éperdument mon vaste front de cuivre dans ton immensité de silence et de sable. Ô paysage bleu, triste et doux, je m'enivre, mais ce chant plus vain me croit plus périssable. Le son d'humilité, le son de modestie, ton néant surpeuplé d'autant d'oubli que d'ombre, et jusqu'à ta ruine elle-même engloutie sous un flot grandissant de sauvages concombres. Tout dit, on t'a rechuté au sein de la nature. La destinée ancienne est présente et future, de l'œuvre suscitée par l'homme et son esprit. Et le peu qui t'a fait survivre en ma pensée n'est que ma piété pour ce qui a péri. Liane en fleur au ras d'une tombe enlacée. Thank you.
Jace. Crois-moi, vivons au gré de nos désirs. Tâche de prendre garde à la douceur des choses. Jeune homme qui relie la mer, Paul Jean Toulet. Devant un vieux tombeau couvert d'ombre de rose, il ne suit que le fil du rêve qui te plaît. Ce rêve entretenu pour oublier la vie, qui sait exorciser ta crainte de mourir, et te libère ainsi de la mélancolie, de pensées attachées, destinées à périr. L'âme seule survit. Le battement intense de ton cœur qui te trouble au fond de ce silence, vibrant des chants éteints de nos oiseaux de feu. Il éclate, ce ciel dont séduit la jeunesse, n'offre d'être éternelle assurante promesse. Et la vie, en ses phares et plaisirs, n'a qu'un jeu. Plaisir, mes chers plaisirs, pâture par l'oubli, mais que dispute encore la volonté de vivre, avant que votre règne ardent soit aboli, et désertant mon cœur fougueux, me désenivre, avant que, dissimant l'arbre de ma vigueur, la force des ensouffles au cœur de ma jeunesse, avant de ne plus voir se nouer que le cœur, des ombres dont le front est marqué de sagesse. Ayant la fleur du temps pour l'offrir au destin, pureté de rosée mollée au matin, et savourons les fruits mûrissants qui se cueillent. Qu'importe à Salomon la teinte de la mort, aux dépouilles d'Ulysse les vents qui les effeuillent, puisqu'ils peuvent mourir heureux et sans remords.